Илүзә, төшкө аш ваҡыты ла етте. Әйҙә ашханаға барып киләйек. Ашхана. А, әйе, әйе, кисә 50 һумға пирожкилар күргәйнем. Нимә? 50 һум пирожкилар? 50 һум? Һеҙ Магнитогорск ҡалаһында буфеттарҙы күрмәнегеҙ. Унда ошолай пирожкилар 10-15 һум ғына. Ә пирожныйҙар, мына бар бит трубочкалар заварной крем менән, 10 һум ғына. Пирожныйҙар.